Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti mao di apasat ti serye tayo ita alawas, anapauluan. Rugit, iti imaka, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Tangay addan ti anak ko, umay kayo ijay babainton madamdama, ha? Wala na. Tapag sasaritaan tayon ti may papanday ti balay. Umay mutladya kabsat ko nga adda di tabangir. Ganti kasinsin ko, urayin tayo labiit ida. Sige, nana. Umay kamin to iti asawak. O sige, inak nga ruta na. Urayin kayo ijay basement. Nukas ta nga rod, kaano nga ito ti balansyo, Regina, Elmer. Sabado ngamin ita, nana. Isu asan ama kawidron ni Regina. Isu nga inton loniston. Mala, nukas ta ti kunayo. Ayun gayam, anya ti plano yun no bilang laang. Ituloy yu ka di ti agpaabang. Ha? Wala na. Apay kit din asaan. Wala, agpaabang kayo lata. Sayang mat. Ayun gayam, amo ka din damagda nga agasawa. Ada kayo ti bagbag akamanggatang iti day ti balay. Saan, nana? Saan da nga amo? Saan mi ngamin nga imbagbaga? Malaksid lang iti kasinsin ko. Kasta ka di. Ay nakasta ti kayat ko nga ugali, Regina. Naulimak. Saan aparamag? Agyaman kami, nana. Awan ngamin ti magunod mi. No bilang taagparparamag kami, nana. Kamo dyanan na, addan bukod tayo abalay. Saan tayon nga agabang? Ay na, un nga rod bagat. Saan tayon nga agabang? No dikat, datayon ti agsingir, iti abang dagiti borders. Kasladyak pa'y lapat dyan. Agug-ugasak laang iti karots. Kan construction laang ti trabahom. Ngam addan balay tayo. Uy-uyawan dakdag iti daddo maatao. Gaputa ka na yun da ka makita ang nagrugit ti imak. Tunggal lumabasak di tababalay da. Ang amita, addan balay tayo dito syudad. Addan balay tayo. Gapu iti rugit iti imak. Ay na, bakit? Awan imposible iti tao nga amuna ti agimpad. Wala. Ay, manulangan nga aldaw. Pumanawan da na Rosa. Kat datayon ti maisublat ijay basement a paggigyanan da. Wan nga rod, bakit? Ay, wan gayam. Kasanon damanang magda. Papanawon ta ka di ida? Ay, nagalas mo ti ugali da. Kan, addamot tan karbanganta amang papanaw kadakwada. Kwa? Ado ti tattaong agsapsapol iti pagnaadanda. Wano pagabangan da. Sigurado nga adda ti nasisingpat nga agabang. Ang bayan talat ta idan. Kaasidamad no bilang laang. Ay, nagrigat ti agakar iti boarding house. Nang runa no ado ti gamit. Sa bagay matkit di Ala, uray di taidan papanawan. Ay na! Congrats, insan! Bayaw! Da kayo na talaga ti akin kuko iti daytoy abalay. Agyaman na, kinsan. Ayun gayam, kasanong nga damagda? Ay na, papanawa mo nida. Makaamudan no sa dino ti pagakaranda. Ha? Ay, saan, insan? Uray saan dan apumanaw? Ha? Kaasidamot. Ay na, dayta ka man ako nakon. Sumrumanan ti ka na singpet mo, adyak magustuhan. Kano nagalas ti ugali da? Kanayon da kang uyawan. Iso nga itatabalay mo da ito'y adda karba nga mamang papanaw kadakwada. Syo! Kuna, makaslamanok. Tagnakam da. Ay, Diyos ko. Insan,
Nasaysaya at mutlaang tinapakumbaba. Gapu ti tao ang napakumbaba, naas-asidag ti grasya kadakwada. Ha? Dakas ti agibales, insan. Barang nubabaan iti panangasik kadakwada, kat makaamiris dan. Mapanunot da, dagiti nagbiddotan da. Ay na, dagijay pa etat tao, insan. Jaklapat yan, ang makaamiris da. Na ito lang dan, tiki na maditi ugali da. Apay ngay may ka dito, si ka, Magda. Salud-sudak la kuma, noan niya ti desisyon ti gimatang iti daytoy abalay, bakla. Talaga di mo pa'y amuan niya. Saan pa'y, si kakit dimot? Agsalud-sudak ayakan ka no amukon. Ala, mapan ka, ija ayan da, Regina. Ni insan ko. Ija, ti pagdamagam. Ngamin, isuda, ti akin amu iti amin. Ha? Anya ko mati connection da Regina, kat pada tayo mutla ang idang agab-abang? Ay, dahi ngamin ti madiken ka, kat. Ta judgmental ka unay, Magda. Anya? Ala, mapan ka, iti ayanda. Tap numasong batan amin asaludsod mo. Imayak, tako na ni bakla. Ada kayo kano ti makaam mo, no anya ti desisyon ni Nana Rosa, maipanggap da ito'y abalay. Amok ngamin anapan kayo manan nakiosyoso, idi nagsasarita da. Iso nga amuyo. Uwan. Napan kami, Manang Magda? Amok napan kayo man na nagpakpakaasi adida kay papanawan. Ngamin, awan ti pagakaran nyo. Ha? Sige, ibaga mo no niya ti amom. Tarumwara kun ditoy. Nagbangsit. Ay, ala. Ano sampay lang arud ti dumngag. Kat uray aputem day taagong mo, Manang Magda. Anya? Iso anapan kami nakiusyoso idinaminsan nga aldaw iti ayan da Nana Rosa. Ngamin, da kami nga agasawa ti gimatang iti daytoy abalay da Nana Rosa. Sumrun sa manon ti kinaagbibisin mo, Regina? Manang Magda, talaga nagalas gayam ti ugali man niya. Ibagbaga lang arudin ni Regina ti pudno. Kastapay lang ti panagsungsungbat mo. Ha? Bakit? Papanawom kit di idan. Tatalaga ang nagalas ti ugali da. Kinapudno na, talaga akayat ti asawak a papanawon kayo. Gapu itinagalas nga ugali yo. Ha? Gapu tamasyanak kada kayo, Manang Magda. Imbagakan kwa na asaanan. Gapu taamok anarigat ti agakar iti boarding house. Anya? Ulitak nga ibaga Manang. Da kamin ti akin kukwa iti daytoy abalay. Isu nga awan maaramidan nyo, no ibagak a pumanaw kayo. Amom, Manang Magda, aglablabos kamutan. Di mo matan panunutan, no makapasair wenno saan itirik na ti panagsasaom. Pasensya ako man, Regina. Mababainak itan kada kayong agasawa. Ado dagiti saan anasayat nga inararamid mo kada kami. Ti pananguy-uyaw mo kanyak. Ngam pinalabas ko dagita. Gaputa jak kayat nga adda ka apa na. Ngamita, jak palabsanan, no di ka pa'y laagbaliw, Manang Magda. Ay nalakay, pudnumot gayam ada Regina ken Elmer tinanggatang iti dayto abalay. Ha? Kasta ka di? Nangalanda ko mga itidakkel agatad no bilang laeng. Kat ti panag-construction nila kay na Kanti panakiug-ugas na iti karots. Kanti may sapay ang nagtaudan ti kwartada. Nagmember da kano iti may sa akalatakan ako up dito syudad. Kandakkel ti share capital da. Iso ang nakalunda iti dakkel. Isun atin na yun daapi ng bayad iti dayto abalay. Anya? Kasla imposible mo't day tabakat. Ay na, di ka din sumanaula kay.
Agpakumbabata itan, ngamin, isudan nga agasawa ti akin kukwa iti dahi ti pagigyanan tayo abalay. Kahit, anya ti kuna ni Regina. Papanawan na tayo dito'y, wenno? Dahi ti jak amu Barang maayayok kat dinan patuluyan ti panggap na apanang papanaw kada tayo. Anya ti planong mitainsan? Ay na, pagtalawom ngamin idan, taisupay asakit ti ulo. Total, naglalastog ng hagsasao. Di mangsapon dalangan iti sabali a boarding house. Dayta nga ron ti pampanunutak, insan. Nga masyanak kadagiti anak da. Saan mo't akaraman dagiti ubing iti pungtot ko kadakwada nga agasawa. Ay, sabagay matkit di. Uray saan dan apumanaw, insan. Makaamiris dan tumatla siguro. Oh, apay nga itay kapailangan dita suli. Nakaululi makamit. Pampanunutak lang amin dagiti inararamid ko kan ni Regina. Ha? Awan na pulos din nasaya at nga inaramid ko kan kuana. Pasig a pamadakas. Ay, makunkonsensya akong lakay. Anya nga tanong mapanak iti ayanda. Inakagi daw iti pamakawan. Kas lang amin kananak ti konsensya. Naamiris ko dagiti dakas nga inararamid ko. Ay, katmapan ka. Awan mo't dakas na. Nasayat na ita na panunot mo. Uray siya. Kaya't kumatiakid daw iti pamakawan kini Elmer. Aklunek. Kanayon ko apakitaan iti san anasayat. Tunggal agra na kami. Anya? Ala, duata amapan bakit? Duata amapan makisarita kadakwada. Pakawanan na kami kuma, Elmer. Regina. Ha? Amo kasaan nga umdas ti sao. Apakawanan na kami kuman. Ikarimi nga aramidan mi ti amin. Makita yung kan mapanagnakan nyo laang asipupuso ti panagbalbaliw mi. Nasaya at mat no nakapanunot kayo. Wan Regina. Sana gaputa. Di mi kaya't apapanawon da kami. Iso nga umay kami agkidkid daw iti pamakawan kada kayo. No di kat si pupuso ang nakaamiris kami iti amin a kinadakas mi. Manang Magda? Ada kada kayo. No ibagayo a pumanaw kami. Di pumanaw kami. Kasi ti kanayon ko nga ibaga iti kasinsin ko. Saan kayo apapanawan, Manang Magda? Dito'y kayo lata. Agyan kayo dito'y agingga iti kay kayatyo. Iti kasta, adamat maitulong mi kada kayo. Imbagla apakalaglagipan nyo kada kami. Ay, agyaman kami unay, Regina. Talaga anasayahat kayo. Anya? Seryoso ka kadi iti ibagbagam, friend? Wen friend, pudno ti bagbagak. Da Regina, isuda nga agasawan ti akin kukwa iti balay apagababangan mi. Anya? Kat, naimbagman ta di na kay papanawan. Kinapudno na. Pagbababawyak nga dagiti inararamid ko kadakwada. Ha? Naamiris ko asyak ti ayan ti bidot. Kat makunkonsensya akon. Sa bagay, kasta talaga. Makaadal tayo iti pagbidutan tayo. Saan ka di? Sa bagay matkiti Husto ka, friend. Kat, kasanon tilinangan nyo ita? Pagyamyamanak nga rod, gaputan na saya at dalat nga agasawa kada kami. Uray madlaw mi, nga adalat tamot gurada kada kami. Maawatan mi da kami nga rod tinagbiddo. Katuan anya kay nga rod, friend. Ay, panagbabayad man gaya man iti tuition dagiti ubing. Uwan nga rod lakay. Saan da maka-examine no saan da nga agbayad? Itan sapay ti panagbabayad iti abang, saan ka di? Ay, uwan gayam. Ita nga aldaw ti panagbabayad tayo iti abang. Alam da ito 3,000. Yung kagbayad.
Nakababain ka darihina. Ha? Alamon, siya kung ti makamo iti pagtuition da kiti ubing. Umutang ak pa lang iti kumpare. Sige, no day tati ko nam. Inak nga rod agbayad doon. Tanakababain nga agpaiso kadarihina. Ammo kakasapulan nyo ti kwarta, Manang Magda. Ngamin, panagbabayad iti tuition fee iti pagadalan. Ha? Saan kayo matkat nga apuraan nga agbayad iti abang nyo? No awan pay laeng, di ilista tayo pay laeng. Ha? Apay akas tatila nga, Manang Magda. Kasla makasangsangit ka. Uwan nga Rodrina. Sobramin ti kinaano siyo kada kami. Diyak amo no kasano kami ang makasubad iti kinasingpot siyo. Manang Magda? Ay, nagsingpot ka unay Rehina. Awan ti makunak. Katagyaman ak unay kada kayo. Sapay la kumata mapakawanda kami iti amin adakas nga inararamid mi. Ala, di yun pampanunutan dayjay, Manang. Napalabas ang dayjay. Lipatan tayon. Tikit di masakbayan, ti panunutan tayo ita. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Rugit, iti imaka. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kan itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.